السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي ومتتبعات قناة كلاس حافظة أفغ، دائما مع الجديد والمفيد. إذا ما زلنا مع كتاب bien le livre Mes apprentissages en français de la 6e année édition 2021. Aujourd'hui on va voir la page 6. La page 6. Donc le lexique. Donc on va faire des petits exercices sur le lexique concernant l'évaluation diagnostique. Donc on commence. Exercice 1. Recopie et classe les mots par ordre alphabétique. Recopie et classe les mots par ordre alphabétique. إذا recopie يعني أعيد نقل، يعني دائما هذا البريفيكس re كيعني أعيد. عاود recopie يعني أعيد نقل أو لا عاود كتب هذه الكلمات. كلاس لي مو باغ اوردر الفابيتيك، ورتب هذه الكلمات باغ اوردر الفابيتيك يعني حسب ترتيب الابجديه الفرنسيه A B C D E F. يعني كنشوفوا كل حرف شنو هو الحرف الاول، يعني هذيك الكلمه هي اللي غتكون الاولى. مثلا عندنا زو، يعني هذا راه كيكون في الاخر زد، دونك ماشي هو. اس زو سون تو فيت ال bien hall boule carton mot. إذا هنايا عندنا Z S T V H B C M. إذا إلا مشينا مع ترتيب الأبجدية A B C، إذا هاد جوج هما الأولين. هاد التمرين يعني فيه شي صعوبة باين. إذا 1 2 puis A B C D E F G H. Donc c'est le mot 3. I, J, K, L, M. Donc, mot, c'est le 4e. M, N, O, P, Q, R, S. Donc, voilà le 5e. Son. S, T, tout. 6. S, T, U, V. Donc, voilà 7. Et voilà le 8. Donc voilà, c'est pas du tout difficile, c'est très facile. Donc هذا تمرين سهل جدا، غير غادي نرتبهم على حسب الترتيب ديال الحروف. ثم recopie et complète l'alphabet français. Donc recopie et complète يعني نقل في الدفتر ديالك وكمل. complète يعني اتمم او اكمل. L'alphabet français compte combien de lettres, dont combien de voyelles et combien de consonnes. Les voyelles sont... Donc, l'alphabet français compte. Compte, le verbe compter, يعني يعد أو لا بمعنى العدد. شمن عدد فيه ديال لا لتر. l'alphabet français شحال فيه ديال لا لتر، شحال فيه ديال الحروف. فيه يلا فكروا معايا، فيه 26 lettres. dont اللي فيهم combien de voyelles. عقلتوا شنو هما لي فويل؟ لي فويل هما دوك الحركات بحال الكسره والضمه في العربيه، ديك او اي يو ا y. donc on a combien de voyelles? On a 6 voyelles et 20 consonnes. 20 ديال لي consonnes. لي voyelles هنا قالوا لنا نسيتيو اولا نذكروا هذوك لي فويل. دونك عندنا ا E I O U Y. نشوفوا واش هما هادوك. 1 2 3 4 5 6. دونك هما هادوك A E I O U Y. Voilà. Donc trouve le sens du mot planète dans le dictionnaire et copie-le sur une feuille. Donc trouve يعني جد، خصك توجد le sens, المعنى du mot planète. Donc on doit chercher le mot planète dans un dictionnaire. Donc je vais utiliser ce petit dictionnaire. Donc il a la recherche d'un mot dans un dictionnaire, c'est à travers l'ordre alphabétique، يعني على حسب الحروف ديال الابجديه. دونك عندنا هنا بي، نشوفوا يلا ردوا معايا البال. دونك الا درنا هكا هنا عندنا كلمات كتبدا بحرف أ، يعني باقي بي بعيد. غنمشي نجر واحد هكا.
d'accord. Donc نشوف هنا ك مازال M N O P هنا M N ندوز حتى ال N M N O P فوالا بي. دونك شوفوا هنا هاد الكلمه الاولى نورمالمون راه كيكونوا الكلمات هنايا ولكن في هاد الديكسيونير ما فيش. دونك هنا با حنا بغينا بغينا بلا بي ال. دونك خصنا ا يلا وصلنا ا بي سي دي او اف جي اش اي جي كا ال. دونك خصني مازال ندوز ها هي بلا. عندي هنا سي شوفوا هنا عندي هنا سي حنا انا اش بغيت او ا بي سي A B C D E يعني غندوز دي عاد او. فوالا هي هنايا planète. Voilà, j'ai trouvé. Donc c'est un nom féminin. Une planète est un astre qui tourne autour d'une étoile. Exemple, une planète est un astre qui tourne autour du soleil et qui n'a pas de rayons lumineux. La Terre est une planète. Voilà. Donc هذه هي la définition. غادي نحاولوا اننا نكتبوها sur une feuille. هاد لا ديفينيسيون هادي خصنا نحاولوا نكتبوها على واحد الورقه. دونك كل واحد كيفاش غادي يخرج ليه ماشي بالضروره تخرج لنا لا ميم ديفينيسيون. داكوغ. دونك هنا سي ان استر بمعنى بحال قلنا بحال قلنا واحد النجم كي تورن اللي كيدور كي تورن autour d'une étoile اللي كيدور حول واحد النجمه نجم سماوي يدور حول دي زيتوال. بحال قلنا بحال لا تير est une planète. قال لك il n'est pas lumineux, il n'a pas de rayons lumineux ما عندوش اشعه مضيئه. داكوغ. دونك هذه واحد لا ديفينيسيون غادي نهزوها وغادي نكوبيوها sur nos livres ou bien sur nos cahiers plutôt. Voilà, donc on passe donc dans cet exercice 3, le plus important, c'est de savoir la manière par laquelle on peut chercher un mot sur un dictionnaire. يعني نتعلموا كيفاش كنقلبوا على واحد الكلمة dans un dictionnaire. Voilà. Puis on a pour l'exercice 4, trouve et écrit. Trouve et écrit un mot de la même famille que. Donc tout d'abord on doit savoir ça veut dire quoi de la même famille. يعني اول حاجه خصنا نعرفوا بعدا اشنا هي هاد لا ميم فامي يعني من ناس العائله عاد باش غادي يقدروا نجاوبوا. اذا دو لا ميم فامي يعني كيكون عندهم لو ميم راديكال يعني كيكون عندهم واحد الاساس. دوك الكلمات كاملين كيكون عندهم واحد الاساس اللي كيتغير بان سوفيكس ولا ان بريفيكس. نعطيكم اكزامبل باش تفهموا اكثر. باغ اكزامبل possible, possibilité, impossible. ها كتسمعوا le même son, كتسمعوا le même radical ياك ولكن ça se change imma avec un suffixe ou là un préfixe ou bien un suffixe plutôt. D'accord. مثلا هنا عندنا écrire. هاد écrire تقدر تعطي لنا واحد الكلمه اخرى مثلا écrire. donc écrire إلا زدنا ليها un préfixe اللي هو réécrit غتعطينا كلمه اخرى réécrire. Donc ça veut dire quoi? هو le même radical. هو le même radical زدنا عطاتنا réécrire عطاتنا كلمه اخرى نقدروا نديروا écriture. Voilà. D'accord. Donc هنا غير كنزيدو يا اما ان بريفيكس ولا ان سيفيكس le même mot وكيعطينا كلمات جديده. اذا هادو هما ce sont des mots qui sont de la même famille. مثلا هنا laver نقدروا نقولوا par exemple laver عطينا لا بابو لا بافو لا فابو شكون هو فيهم لافابو. داكوغ. غولي حيت طلبوا منا غير كلمه واحده غولي تقدر تعطي لينا غولي تقدر تعطي لنا غوليت. كاين بزاف ديال الكلمات هنا juste ce sont des exemples. D'accord. Puis on a recopier et ajouter un préfixe pour obtenir
recopie en associant chaque mot à son synonyme. Donc هنا c'est une révision المراجعة ديال les synonymes. Les synonymes اللي هما les équivalents اولا المرادفات. اذا فاش كيعطينا واحد التمرين بحال هذا كنبداو بالابسط، كنبداو بالكلمات السهله عاد باش كنمروا ما هو اصعب. داكور دونك مثلا هنا عندنا aimer, aiser, gros, costaud, content, chérir, fort, minuscule, riche, obèse, petit, gai. كنعرفوا بلي gai هي content. دونك gai ندير هكا بالنسبه لكم نتوما راه غتخدموا في الدفتر واحد واحد، يعني هذا لو سينونيم ديالو هو gai. عندنا مينيسكول، المينيسكول دائما هو البتيت اكريتور، يعني هي بوتي، هو صغير الحجم بشكل عام ماشي غير في الخط. دونك بوتي مينيسكول. عندنا كنقولوا شير امي يعني عزيزي او عزيزتي. دونك هنا شيرير هي ايمي. 1 2 3. عندنا وي دونك عندنا غرو اللي هو واحد الانسان اللي هو غليظ، كنقول ليه كذلك اوباز. دونك 4. عندنا اش بقى لينا؟ بقى لينا ايزي، كوستو، فور، ريش. دونك aisé ou bien costaud, c'est son équivalent, c'est fort plutôt, fort. Costaud يعني قوي، شي واحد قوي، fort. Donc on a 5 et ça nous reste aisé et fort. 6. Donc exercice 6, recopie et ajoute un préfixe pour obtenir un autre mot. Donc là c'est presque la même chose que celui-là, donc on doit ajouter un préfixe, mais ils ont désigné un préfixe. يعني نطلبوا منا نزيدوا des préfixes ماشي des suffixes. يعني دوك الاحرف اللي كيكونوا في الاول وكيعطيونا كلمات وحدين اخرين جداد. دونك نشوفوا عندنا ليغال باينه لا ما عرفتش واش غتكونوا عقلتوا عليها. ليغال légal. إلا بغينا نزيدو ان préfixe غادي يكون illégal. illégal. D'accord. Monter, on peut écrire remonter. Remonter. D'accord. Voir, revoir aussi. Revoir. Content, هذه سهلة. mécontent يعني العكس mécontent. أغلبية les préfixes هذوك يعطيونا الضد le contraire. faire, refaire, faire, refaire. Donc entendez, refaire, refaire. D'accord. Puis on a allumé, donc allumer, rallumer. Normalement on peut écrire réallumer, mais plutôt ça s'écrit rallumer. Plutôt هذه هي الصحيحة rallumer. كنزيدو غير rallumer. داكوغ. دونك تقولوا لي يا استاذه كيفاش حنا غادي نعرفوا هاد لي بريفيكس اللي خصنا نزيدو هنا؟ سولون on doit s'habituer وخصنا نبقاو نعقلو. مثلا الا تعلمنا واحد الكلمه جديده مثلا ليغال illégal، هذه خصنا on doit la graver dans nos mémoires، يعني خصنا صافي نعقلو عليها. ما كايناش شي طريقه انه، وانما فقط بلابيتود هكا تعود، ولا كتقرا شي نص تحاول انك ترد البال لي بريفيكس ولا سوفيكس صافي. اما باش تكون شي طريقه يعني اولا شي قاعده نوريها لكم نو. دونك هنا remonter, revoir, mécontent, refaire, rallumer. D'accord. Recopier, ajouter un suffixe pour obtenir un autre mot. Donc ici on doit ajouter un suffixe، يعني suffixe اللي تيكون هو اللي كيكون في الاخر. دونك هنا beau, beauté, beau, beauté. Donc on a beau, attendez un petit moment, beau, beauté, beauté.
الجمال. دونك زدنا هاد لو سوفيكس هذا. وي لون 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 لونتمون شويه لونتمون. D'accord, زدنا هذا il nous a donné un adverbe. Lentement, réaliser, réalité. Donc, ça nous donne la réalité. Faible, faiblesse. Faiblesse. Forme, bien formé, formation. Formation. Formation, sion, faiblesse, réalité. Puis, on a saut, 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 sauterelle. ترونزيدو لا sauterelle elle كتعطينا sauterelle هي الجرادة. سي sauterelle هي الجرادة حيت علاش كنسميوها sauterelle حيت كتنقز حيت sauter هي كيقفز اولا كينقز بلوتو يعني sauterelle il saute la sauterelle هي الجرادة. D'accord, donc on a beauté, lentement, réalité, faiblesse, formation, sauterelle. Donc recopie en ne gardant que le mot convenable parmi les homonymes. Je nomme les homonymes. Les homonymes, je connais tout cas, les homonymes, ce sont les mots qui ont le même ou bien qui ont la même prononciation mais ils s'écrivent d'une manière différente. يعني عندهم le même son او نفس الصوت او نفس كنسمعوا نفس لا برونونسياسيون نفس النطق ولكن كيتكتبوا بطرق مختلفه بحال فيغ. دونك كاين واحد فيغ هو الاخضر، كاين فيغ اللي هو الدوده، كاين فيغ اللي هو الزجاج، كاين فيغ اللي هو الكاس الى اخره. دونك هنا فيغ. دونك هنا عندنا كوكو مثلا في لا بروميير فراز elle met le foulard autour du cou. Elle met le foulard autour du cou. Donc le cou اللي هو العنق il met le foulard autour du cou يعني دورات الفولار ديالها حول عنقها. le cou هنا العنق اللي هو هذا ماشي هذا. Elle a lu le conte en entier. le conte هو القصة هكا كيتكتب. Le fermier laboure son champ. le champ هذا هو الغناء. le champ هو الحقل هو هذا كيتكتب بي. il a perdu beaucoup de sang. واش sang هاد sang كتعني بدون، هاد sang كتعني 100 وهاد sang هي الدم. دونك il a perdu فقد 100 ماذا فقد بدونه ما جات اذا فقد دمه. الدم هو لو sang. عاوتاني غتسولوا استاذه كيفاش غادي نعرفوا هكا. خصكم تبقاو تردوا البال. الا فهمتوا دائما تنقولها ويعيدوها في الفرنسيه نغنيو المعجم ديالنا ومن طون كنردوا البال الطريقه ديال الكتابه. مثلا عرفت مثلا بلي لو شون هو الحقل، لو شون هو الحقل خصني نعقل عليها نحاول ندخلها في عقلي على اساس انها كتكتب ان بي على فا. داكوغ دونك هنا غير مع لابيتود vous pouvez y arriver. Recopie en associant chaque mot avec son antonyme. l'antonyme يعني الضد ديالو. l'antonyme يعني le synonyme هو المرادف يعني خوه. l'homonyme يعني كيكون عندهم نفس la prononciation ولكن ils ne s'écrivent pas de la même façon. les antonymes ce sont les contraires. nerveux, mauvais, triste, vieux, fort, calme, jeune, joyeux, bon, faible. Donc دائما كنبداو بالكلمات اللي كيجيونا ساهلين. Donc ici non mauvais العكس ديالها هي bon. Donc نكتب فيهم واحد. كاينه nerveux الا كان الواحد معصب وكاين calme. كاين vieux يعني واحد يعني عجوز وكاين jeune شاب. كاين triste وكاين heureux او لا joyeux. دونك هنا دونك 4 عفوا.
Puis كاين fort وكاين faible. La force هي القوة و la faiblesse هي الضعف. Donc هنا fort يعني قوي الضد ديالو هي faible. إذا نمرو la grammaire, on passe à la grammaire. Recopie puis souligne le GNS et entoure le GV. Donc ici on fait un petit rappel de ce que ça veut dire un GNS et ce que ça veut dire un GV. Donc le GNS c'est une abréviation du groupe nominal sujet et GV c'est le groupe verbal. Donc le groupe nominal sujet c'est celui qui a fait l'action. يعني le groupe nominal sujet هو اللي دار l'action. شكون اللي كيدير l'action هي الفعل. شكون اللي دار هذا الفعل؟ شكون اللي دار هذا الفعل هذا؟ مثلا فريد ou bien محمد va à l'école. شكون اللي مشى à l'école؟ qui est allé à l'école? c'est qui? c'est Mohamed. Ou bien j'achète un cartable par exemple. J'achète un cartable. Qui achète un cartable? C'est moi. Donc le groupe nominal sujet c'est je. D'accord? Donc le groupe nominal sujet هو بحال قلنا الفاعل هو اللي دار داك الفعل. D'accord? Ou bien les élèves ramassent leurs affaires. Donc هنا qui ramasse les affaires, ce sont les élèves. Donc les élèves هو le groupe nominal sujet. Dans le groupe nominal sujet هو الفاعل هو اللي دار l'action هو اللي دار الفعل. Puis le groupe verbal هي المجموعة الفعلية إن صح التعبير أي أنه من الفعل وما بعده يعني من الفعل ابتداء من الفعل وما بعده حيت إلا خدينا غير الفعل c'est un verbe mais le verbe et les compléments ça nous donne un groupe verbal يعني بالعربية بحال قلنا الفعل والمفعول به أو المفعول فيه أو يعني الفعل وما بعده le verbe et ce qui complète le verbe c'est le groupe verbal. يعني داك الفعل وداكشي اللي كيكمل لينا داك الفعل هو le groupe verbal. On passe maintenant à l'action. نمشيو نديرو on fait un exercice, on s'exerce. عندنا le jeune enfant mange des fruits. On peut poser la question qui mange les fruits? شكون هذا اللي كياكل هاد les fruits? C'est qui? C'est qui? Le jeune enfant. يعني الدري صغيور أو لا le jeune enfant. Donc ici c'est un groupe nominal sujet. Puis voilà le verbe. Comme le verbe et après le verbe ça nous donne le groupe verbal. Donc ils nous ont demandé d'entourer. طلبوا منا أننا entourer يعني ندوروا على le groupe verbal. Le groupe verbal هو من الفعل mange أكل c'est un verbe يعني من الفعل وما بعده ça nous donne d'accord ça nous donne un groupe verbal. Salim se promène. Salim se promène. Donc qui se promène? C'est Salim. Donc Salim c'est le groupe nominal sujet هو الفاعل. Donc qu'est-ce qu'il fait? Il se promène. Donc ici c'est un groupe verbal, il se compose juste du verbe. Le groupe verbal هنا كيتكون غير من الفعل. Les filles et les garçons jouent au ballon. Les filles et les garçons jouent au ballon. نفترض أنا ما فهمتش هاد الجملة أو ما فهمتش ما عرفت كيفاش غادي نخرج الفعل. عندنا هنايا ولكن عقل مثلا على التيرمينيزون ديال لو بريزون مثلا EES EONS EZ ENT. Une fois كتبان لي هاد ENT غادي نعرف بلي هذا c'est un verbe. Donc les filles et les garçons البنات والدراري qu'est-ce qu'ils font? Ils jouent au ballon. Donc qui joue au ballon? شكون اللي كيلعب بالكرة? C'est qui? Ce sont les filles et les garçons. Donc les filles et les garçons et le groupe nominal sujet. Parfait. Bien. Jouent au ballon. Qu'est-ce qu'ils font? Ils jouent au ballon. Donc ici c'est من الفعل tel آخر الجملة. C'est un groupe verbal. Rahim se brosse les dents. Qui se brosse les dents? شكون اللي كيغسل سنانو? Qui? C'est Rahim.
Qu'est-ce qu'il fait? Il est en train de se brosser les dents. Donc ici, il se brosse les dents, c'est un groupe verbal. Ma sœur range son lit. Qui range son lit? Qui? شكون اللي كيجمع le lit ديالو؟ شكون اللي كيجمع ناموسيتو؟ شكون؟ C'est ma sœur. Donc ma sœur, c'est un groupe nominal sujet. Qu'est-ce qu'il fait? Il range son lit. اش كدير؟ كتجمعها هو الفعل وما بعده. إذا ici c'est un groupe verbal. Karim attrape le ballon avec les mains. Karim attrape le ballon avec ses mains. Donc, d'accord. Qui attrape le ballon avec les mains? شكون اللي يشد الكرة بيديه؟ شكون؟ C'est Karim. Donc Karim, c'est un groupe nominal sujet. Et tout ce qui vient après, c'est le groupe verbal. D'accord? J'espère bien que c'est clair. Excusez-moi du fait d'utiliser l'arabe, mais il y en a ceux qui ont besoin d'exprimer un petit peu en arabe parce que le fait d'expliquer en français est difficile pour eux, donc j'ai pas le choix. Voilà. Donc la deuxième question, et alors on termine. Donc, on a l'exercice 2. Recopie et donne le type de chaque phrase. Donc, le type de chaque phrase, c'est l'un des très, très importants leçons. يعني من بين أهم الدروس هي هذا الدرس ديال le type de phrase. Donc, on a la phrase déclarative qui se termine par un point. On a la phrase interrogative qui se termine par un point d'interrogation. Et on a une phrase exclamative qui se termine par un point d'exclamation. On a une phrase impérative qui peut se terminer par un point ou bien par un point d'exclamation. Et on a aussi une phrase négative. Donc ici, مثلا, on a où se trouve la pharmacie? مثلا, la phrase, c'est tout à fait clair. C'est une question. C'est une question. Donc, où se trouve la pharmacie? Donc, ici, c'est une phrase, bien sûr, interrogative. Interrogative. D'accord? Donc, pour C, ou bien pour B, quelle belle villa! Quelle belle villa! Quelle belle villa! Donc, le son monte. بحال كنحسوا بالصوت ديالنا كيعلى. دونك هنا تعجب وكتبدا بكال. كال وكاينين d'autres comme quel, qu'est-ce الى اخره. Donc هنا quelle belle villa! Donc ici c'est une phrase exclamative. Donc B exclamative. D'accord? Puis on a le touriste admire le monument. Le touriste admire le monument. Donc c'est une phrase simple, affirmative, déclarative. Il déclare une information. Il y a ni de négation, ni d'interrogation, ni d'exclamation, rien. C'est une phrase simple. Donc ici on va dire que c'est une phrase déclarative. La phrase C, c'est déclarative. يعني ما فيها لا تعجب ما فيها لا سؤال ما فيها والو جمله عاديه. لو توريست ادمير لو مونيمون. لو توريست يعجبو هاد المعلمه جو بونس ما كنعرفش نعطي لو مو بالضبط بالعربيه. المهم sort immédiatement. Donc هنا juste en parlant bien en prononçant cette phrase كيبان انه c'est un ordre. sort immédiatement يعني خرج دابا. واخا كاينه هاد علامه تعجب ولكن المعنى ما كيعطيناش التعجب وانما كيعطينا الامر. دونك الامر سي اون فراز impérative. Donc D impérative وما كيكونش لو سوجي ما كيكونش داك لو برونون بيرسونيل. impérative. D'accord?
Voilà, donc passons à l'exercice 3. Recopie et transforme en phrase négative. Donc, la phrase négative. La phrase négative, il y a la phrase qui confie ne pas, ne plus, ne jamais. Il a donc c'est la phrase qui confie nafi. Il y a la phrase affirmative ou il y a la phrase négative. Affirmative, il y a une jumla عادية كنأكد فيها داكشي اللي غندير. Ou négative, مثلا je mange une pomme affirmative, je ne mange pas de pomme, c'est négative, d'accord. مثلا هنايا قالوا لي نحولوا هاد الكلمة هاد الجمل الفراز نيجاتيف. le libraire travaille le samedi. دائما كنقول انه الطريقه الامثل وهو انني نقلب على الفعل، قبل الفعل كندير نو وبعد الفعل كندير با وبلا بلو ولا اللي يعجبني نستعمل. دونك هنا غندير هنا نو وهنا غندير با. ما عرفتش سي كلير. دونك تعطيني لو libraire ne travaille pas le samedi، ما كيخدمش لو samedi. Il ne travaille pas le samedi. Les élèves ont cherché des champignons. Les élèves ont cherché des champignons. Donc, non, les élèves n'ont pas cherché des champignons. Bien, non plus, ou bien ce que vous voulez. Maintenant, on dit l'auxiliaire. Bien l'auxiliaire, ne pas تكون bien l'auxiliaire. Recopie et transforme en phrase affirmative. هنا العكس قالوا لنا نعطيو affirmative ماشي négative. Donc كنحيدو automatiquement كنحيدو هاد لي مويان ديال لا نيغاسيون ne pas ne plus. Voilà. هيا عطاتنا affirmative. Les boutiques sont ouvertes. Salim viendra à l'école. C'est très simple. Recopie puis souligne le complément d'objet indirect et entoure le complément d'objet direct. عقلت شويه؟ يلا عقلت شويه على le complément d'objet indirect et le complément d'objet direct. D'accord. Donc دائما كنقول le complément d'objet direct يعني كيجي مباشره بالعد الفعل، ما كتكونش une préposition، ما كنلقاوش لا دو لا ا accent. D'accord. مثلا هنا Salim écrit une lettre. Salim écrit quoi? Il écrit une lettre. يعني جات مباشرة ما كاينش هنا une préposition. إذا هادشي اللي كيجي حيت اشنا هو اصلا لو كومبليمون شنو هو سي كي كومبليت لو فيرب داكشي اللي كيكمل لينا الفعل. حيت الا قلت سليم اكري الا قلت سليم اكري ما عندها حتى معنى اش كيكتب. il écrit une lettre داكشي اللي كيكمل لينا المعنى لو سونس ديال الفعل هو لو كومبليمون. الا كانت فيه هنا اون بريبوزيسيون كيتسمى انديريكت ولا عفوا الا ما كانتش préposition كيتسمى direct و الا كانت indirect. دونك هنا ما كايناش حتى شي préposition عندنا غير déterminant اذا كيتسمى complément d'objet direct. il pense à ses amis. il pense à qui؟ هنا ما غاديش نقول il pense qui à qui هنا عندي préposition عندي accent. اذا هذا il pense à ses amis. il pense à qui? il pense à ses amis. donc c'est un complément d'objet indirect. Elle parle de son enfance. Il parle de quoi? Il parle de quoi? ماشي il parle quoi? il parle de quoi? تزادت لينا هنايا دو. إذا هذا c'est un complément d'objet indirect. Vous mangez des dattes? Vous mangez quoi? ما غاديش نقولوا vous mangez de quoi? Vous mangez quoi? Vous mangez des dattes. هذا راه ماشي préposition هذا راه juste c'est un déterminant. إذا vous mangez quoi? Vous mangez des dattes. إذا des dattes c'est un complément d'objet direct. Donc recopie puis souligne les adjectifs qualificatifs, épithètes et entoure ceux qui sont attributs. Donc كيف ما قلت في الفيديو السابق ماشي الأهم أنني نعرف الجواب بقدر ما هو مهم أنني يعني ندير واحد المراجعة une petite révision un petit rappel des leçons. Donc عندنا هنايا غادي نراجعوا les adjectifs qualificatifs épithètes et attributs. donc l'adjectif qualificatif يعني واحد l'adjectif او واحد الوصف اللي كنعطيه لشخص او لا اوبجي، يعني كنوصف شي حاجه كنعطيها دي adjectifs. مثلا عندي هنا لا موتو دو بابا اي انسيان، يعني لا موتو الموتور ديال بابا الي انسيان قديم، لا موتو دو بابا الي انسيان. دونك هذا اول حاجه هاني عرفت شنو هو لادجيكتيف، هاني عرفتو. نمشيو للجمله الثانيه هذا هو لادجيكتيف ولكن مازال ما عرفتوش ابيتيت ولا اتريبيو. اش قالوا لنا بعدا؟ قالوا لنا سوليني
épithète et entoure attribut. يعني غادي ندورو على attribut وغادي نسطرو على épithète. إذا الابيتيت هو اللي كيجي مباشرة بهاد الكلمة اللي بغينا نوصفوها. مثلا مثلا cette belle fille مثلا يعني ولا ce joli garçon مثلا ما كاينش بيناتهم واحد الفعل، ما كاينش بيناتهم واحد الفعل. مثلا il semble malade ولا il semble triste مثلا هنا، ولا il est content هنا كنديرو لو فيرب être ولا لو فيرب sembler ولا لو فيرب paraître. فاش كيكون هاد من بين هاد الافعال هادو عاد باش كيبان، عاد باش كنديرو لادجيكتيف هنا كيتسمى اتريبي، وإلا كان مباشرة بهاد الاسم كيتسمى ايبيتيت. نشوفوا هاد نطبقوا لا موتو دو بابا اي اونسيان. شوفوا هنايا لا موتو ها هي، ولكن كاين هنا واحد الفعل قبل ما نوصفوا هاد لا موتو كيفاش دايره. كاين هنا واحد الفعل لو فيرب اتر، اذا هذا سيكون attribut. إذا غندورو عليه حيت attribut كاينين ندورو عليهم. La belle voiture rouge est à Samir. La belle voiture. Donc كي دايره لا voiture elle est belle، ما كاين حتى شي فعل بيناتهم، دونك مباشرة سي épithète. Elle a un joli bouquin. شنو لو bouquin؟ لو bouquin de fleurs، يعني داك البوكي de fleurs. Il a un joli bouquin، ما كاينش un verbe ici، donc c'est épithète. Je suis fatiguée et démoralisée. Donc هنا je suis fatiguée كاين هنا واحد الفعل، d'accord. Donc je suis fatiguée et je suis démoralisée، يعني ce sont des verbes attributs parce que فيهم un verbe، le verbe être. كاين un verbe، d'accord. Donc هنا recopie est complète avec un adjectif possessif. شنو هما لي زادجيكتيف بوسيسيف؟ هي لي زادجيكتيف ديال الملكيه، ما مونطون بين ديال من. دونك هنا بابا ا اون فواتور، سي ديالو هو ماشي ديالي انا، هي ديال بابا. بابا ا اون فواتور دونك سي ماشي ما واش ديالي، نو سي سا فواتور ديالو هو، سي سا فواتور. جي دو فخير، عندي انا جي انا عندي جوج ديال خوتي. سو سون واش سي ولا مي ولا شنو؟ سو سون مي ديالي. علاش قلنا مي ما قلناش ما؟ حيتاش هما جمع. سو سون مي فخير. tu as un parasol، سي ديالك نتا، ديالك نتايا، ديالك نتايا. دونك سي ton parasol حيت tu، دونك سي ton parasol. Nous avons un ballon. حنا كاملين عندنا un ballon. Nous avons un ballon. C'est notre ballon ديالنا، notre ballon. D'accord. نمشيو l'exercice 8. Recopier est complète avec un adjectif démonstratif. Les adjectifs démonstratifs هما ديال الإشارة، ce c'est cette إلى آخره. دونك إلا بغيت نجي لواحد الحاجة نقول ce cette c'est، d'accord. دونك هنايا عندنا stylo. Stylo c'est masculin، donc كنقولوا ce stylo، ce stylo. وفاش كتكون عندنا un h ولا une voyelle كنديروا set. هنا set ماشي set avec deux t غير un seul t. cet homme حيت كتجي ثقيله الا قلت ce homme، داكشي علاش كنزيدو هاد t. cet homme est étranger dans le quartier. à qui est cette bande dessinée؟ هاد لا bande dessinée في féminin، donc غنديرو cette. le féminin كنديرو cette. هنا باينه il y a un s، donc c'est pluriel، donc c'est. ces problèmes sont difficiles. هنا s، donc اكيد هاديك الشيء غنزيدو ليها s حيت الجمع. le pluriel. Recopie est complète avec un pronom possessif. Donc ici c'est ton livre, c'est le quoi? C'est le tien. ديالك c'est le tien. Le tien, le mien, le sien. Ce sont vos billets, ce sont les vôtres. ديالكم. No. C'est ma valise, c'est la mienne. ديالي c'est la mienne. C'est la mienne. La mienne. Ce sont nos maîtres, ce sont les nôtres. No. Voilà.
Donc, recopie est complète avec une conjonction de coordination. Mais, ou, et, ni, car. Donc, Salim est absent. Il est malade. Et là, Salim est absent. Car. Parce que. Donc, il y a car. Hit. Car. Bénin. Car il est malade. هنا قال لك اختار choisis ce livre واش le livre ولا cette bande dessinée. اش كنستعملوا او شنو عقلتوا عليها؟ واش مي ولا او ولا اي ولا ني ولا كا؟ مي كتعني لكن، او كتعني او، اي كتعني و، ني على هذا لا هذاك كار بمعنى لسبب او لا. دونك هنا كنديروا ce livre ou cette bande dessinée. جمال est petit هو صغير وضعيف و يعني اي. Elle voudrait aller au cinéma. Elle n'a pas d'argent. بغات تمشي للسينما ولكن mais il n'a pas d'argent. Il n'a frère sœur ما عنده لا frère لا sœur يعني ني ما عنده لا هادي لا هادي. Il n'a ni frère ni sœur. Voilà. من قلبي انا هاد لا فيديو تعجبكم والطريقه ديال الشرح تعجبكم، ودائما اقولها واعيدها. اذا كان شي ملاحظه او لا بغيتو نبدل الطريقه ديال الشرح او لا غير ذلك، كنتمنى تقولوها ليا في التعليقات باش هكا تكون الافاده داكوغ، باش تستافدوا. يعني الهدف من القناه او لا من القناه بشكل عام هو ان تلميذات او التلاميذ النيفو ديالهم يطلع. واخا شي بعض الناس قالوا لي لا حاولي انك ما تقوليش بالعربيه، ولكن راه الاغلبيه او لا واحد النسبه، ما غاديش نقول الاغلبيه ولكن واحد النسبه من الناس كيجيهم صعيب انهم يفهموا بالفرنسيه 100%. وانا في هذه القناه كنحاول انني نخدم مع كل شيء، يعني كل شيء يستافد، لا اللي عنده نيفو متوسط ولا نيفو عنده يعني ضعيف الى اخره، يعني كل شيء يستافد. ولهذا كنكون مضطره انني نهضر هكا بالعربيه، شويه فرنسيه شويه عربيه، باش كلشي يستافد بحول الله. فوالا كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وانتظرونا في الجديد ان شاء الله. غادي نكمل ان شاء الله ولا كونجيغيزون ونبداو في الدروس بحول الله. يا الله الى لقاء اخر ان شاء الله.